Hello, keneka ase sob manu? Aji aro ekta gari ahi kena ase, etu Bolero M2DI, full palti hoi kena ase etu. To etia etu banabole ahishe, etu keneka banabo, ekta bi saman change nakuribo, sob repairing kuribo. Etu dorja, etu piche te age la bumper, glass frame, etu khan toh pura mar khai jaise. Etia upor bi sabi apni khan, upor la side te toh pura chapta hoi jaise. Etu side la fender bi pura up down hoi jaise. To etia glass frame bi pura out hoi jaise, ek phale pura jai jaise. Etu left side te bi pura mar khai kena khotom hoise. Etia top sabi, top toh pura ekdom nami jaise, chapta hoi kena. To etu keneka banabo, etu pura repairing kuribo. Etu back side bi sabi, back side bi pura gusi kena ase. Charta side apni khan ke dekhai dibo poila. Etu piche te kam shuru hobo. To etia toh etu left side laga, etu upor la top tu pura nami jaise. Etu back side ase. Back side tu digi tu bhal ase, digi tu eku hua nai. Hoile bi right side laga etu khan bi pura mar khai kena ase. Etu sabi, right side laga back side tu pura mar khai kena ase. Etu bi pura banabo. Etu khan bitor laga box kati kena pura banabo lagibo. Aro etu right side laga dorja bi duita mar khai kena ase. To iman major mar kha nai, dorja khan tu hoi jabo, top bi hoi jabo. Etu matlab ekta bi change nakuribo, sob repairing kuribo. To keneka kuribo apni khan ke dekhabo, aro bhal lagise koile video tu ekbar share kuri dibi.